Asinivusele sinimukele tindzaba tinsimbi ekucala emini tifundvwa ngilungelele Magagula tindzaba. Indvuna yelitiko lemisebenti lemkhulu nekutfutsa Chief Ndlalihlaza Ndwandwe ivule ngalokusemtsetfweni umhlangano welikomidi letinhlangano temave lasendasi nesifundza sase-Afrika labuke tekundiza i-SADC Civil Aviation Committee. Indvuna itsi lo mhlangano ukhulumisana ngetindzaba tekutfutfukisa luhlangotsi lwetindiza kulesifundza ngaphansi kwemkhombandlela lomusha locala kulomnyaka losetulu kute kube ngumnyaka wa-2028, pheceleti i-Maiden Strategic Plan for the five-year period from 2023 to 2028. Indvuna Ndlaluhlaza Ndwandwe yamukele bacondzisi nemalunga bebalawuli betekundiza labachamuka emaveni lalishumi langephansi kwemave lasentasi nesifundza sase-Afrika emhlanganweni welikomidi lenhlangano lebuke kuphakamisa emazinga etekuphepha kutekundiza i-SADC Aviation Safety Organization. Significant progress will be achieved towards attaining the objectives of the interim SASO once the matters being considered by the current sitting of CAC are concluded. Being mindful of the mechanisms and strategies towards the implementation of the Global Aviation Safety Plan, the interim SASO activities are aimed at contributing towards facilitating for percentage increase in effective implementation of ICAO standards and recommended practices. Lo mhlangano utawuba ngemalanga lamabili, kantsi elangeni lesibili batawukhulumisa luhlelo lwetimali lelitawusebenta kulomnyaka timali walosetulu. Umbiko uhlanganiswe nguSifiso Nxumalo eHilton Garden Inn eMbabane. Indvuna yelitiko letekwatisa, tekuchumana netebuchwepheshe Nkosazana Sikhanyiso itsi kwakhiwa kwemitsetfo letawubuka kugcinwa nekuvikelwa kwemininingwane eveni kutawulisita live kukhanga abahlanyeli timali. Indvuna beyikhuluma ngesikhathi imelelwe ngumabhalane lomkhulu kulelitiko Phesheya Dube emsebentini wekwetfula umtsetfo lobuke kugcinwa kwemininingwane i-Data Protection Act wetfulwa ebandleni lengamele tekuchumana yeSwatini Communications Commission. Eminyakeni lophelile iphalamende yelive ngenyanga yeNdlovulenkulu iphase umtsetfo lotawubuka kugcinwa nekuvikeleka kwemininingwane yesive sasebentisa tona tekuchumana i-Eswatini Data Protection Act. Ngalesineke litiko letekwatisa tekuchumana lihlangene netinhlangothi tahulumende letahlukene kwetfula lo mtsetfo ebandleni lelengamele tekuchumana i-Eswatini Communications Commission njengelibandla letawungamela kwesebenta kwalo mtsetfo. Indvuna yetiko letekwatisa tekuchumana Inkosatana Sikhanyiso lapho beyimelelwe khona ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Phesheya Dube uvetile kutsi lo mtsetfo lo utawusita live kutsi likhone kukhanga abahlanyeli timali. This is all new for the country, and as you implement the data protection requirements, you will realize that it is for our own good and for the good of the country, and will reinvigorate consumer trust in our processes as well as boosting investor confidence. Umphathi waleli bandla Mvila Wempi Dlamini uthembisile kutsi njengelibandla leliniketwe lo msebenzi batawuchubeka bawente kahle bacinisekise kugcinwa nekuvikeleka kwemininingwane yesive sisasebentisa tona tekuchumana eveni. As the newly established Data Protection Authority, our vision is to be relevant and be an effective regulatory body, which will create an open society in which individuals feel confident that their right to personal data protection is safeguarded while also enjoying their right to freedom of information. Leli langa kuphindze kwaba ngumsebenzi lapho khona live laseSwatini lihlanganyela nalamanye emave emhlaba kugubha lona lilanga lekuvikela nekugcinwa kahle kwemininingwane kwesive sasebentisa tona tekuchumana i-International Day of Data Protection. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samkelisiwe Khoza nginasikhumbuzo Dlamini eZulwini. Mabhalane lomkhulu etiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko Thabisile Mlangeni utsi imphi lechubekako emkhatsini welive leRussia kanye ne-Ukraine ibanga kutsi kube lukhuni kuphila. Mlangeni utsi lemphi iphindze yehlise tindleko letisebentiswa sive. Lomabhalane lomkhulu wabekhuluma emhlanganweni sikolwa wenhlangano lebuke tindzaba temnotfo kuleli i-Economics Association of Eswatini. Lo mhlangano uhlose kubuka umthelela lobangelwa yimpi lechubekako emkhatsini welive lase-Russia kanye nase-Ukraine kanye nekutsi le mthelela ingahlangabetwa njani etindzabeni tekushaya imitsetfo. Sihlalo wenhlangano yetemnotfo kuleli i-Economics Association of Eswatini, Professor Mark Matsebula uchaza kabanti. These shocks cover economic growth, monetary sector, fiscal balances, energy prices, consumer price inflation, food security, human migration, and climate changes. Lobekamele lobuke lihhovisi laka-UNDP kuleli, Solomon Booker, uthi impi yaseRussia nase-Ukraine ibanga ukuthi kwenyuke tintfo tekulima. We know that Eswatini is a net importer of cereals, mostly maize, rice, and oil, with imports satisfying about three-quarters of domestic consumption needs, and thus suffered the rise in the price of commodities following the Ukraine war. Mabhayelo omkhulu etiko letekuhlela umnotfo nentutfuko, Thabisile Mlangeni, beyakasa amelelwe ngusomnotfo lomkhulu kuleli tiko, Sifiso Mamba. In the domestic economy, cost of production have been on the rise owing to the high cost of intermediate inputs, in particular fuel. Moreover, consumer inflation surged to average 5.8% year on year in the second half of 2022, up from an average of 3.8% in the first half of the year, mainly due to food and energy prices. Lo mhlangano wesikole walolu hlobo beyakadze abanja kwesikhombisa kuleli, kani cishe tonke tinhlangothi letitsintsekako betimelelekile tindzabeni. Kubika Fortune Dlangamandla, nginavuba inkosi Ndzinisa siseMbabane. Live lase-Taiwan selinikelelela kuleli ngemotolo lelihlobo lwe-Toyota GD6 letosebenziswa ngamaphoyisa lasebentana labancusele emave abo kuleli kanye nalabanye labakhulu labavakashela lakuleli, ema-diplomatic police. Indvuna yelitiko letangephandle nekudlelana nalamanye emave, Thulisile Dladla, itsi live laseSwatini lisita lakuleli etinhlangothini letinye letehlukahlukene. Umbasada welive laseTaiwan kuleli, Jeremy Liang, ngesikhathi etfula lolunyanyavu lwemotolo, utsi lesipho sikhomba budlelwane lobuhle emkhatsini lakuleli nele-Taiwan. I feel deeply about the excitement that our protocol officers and protocol division of the police forces, when they heard about they were going to have a new car for exclusively for the protocol. Indvuna yelitiko letangephandle kanye nekudlelana nalamanye emave, Thulisile Dladla, itsi budlelwane lobuhle emkhatsini lakuleli kanye nelive laseTaiwan buyachubeka loba netitselo letinhle. Le moto bese bayisebenzisa again, sivile kwekuthi honorary consul babe Ashraf bese kunguye bekanze asita ukuthi ive icodvwa imendamendwa ilungiswe lapha nalapha. Naku ke nyalo sinemshini oyishintshayo. Umphathi wamaphoyisa kuleli, William Tsintsibala Dlamini, utsi le motolo itawusebenziswa emsebentini wayo lofanele. Singumbutho wembube, sithi abahlala emabhodlela kwanze lapho bathethe khona bekunene, nangokuthi le moto le sitayisebenzisa ngokukhulu ukuqophela. Sihlalo welikomiti lelibuke kusebenta kwelitiko letangephandle nekudlelana nalamanye emave, lophindze abe lilunga lephalamende lenkundla yaseMadlangempisi, Sibusiso Nxumalo, utsi umsebenzi lomuhle lowentiwa live laseTaiwan kuleli uyabonakala. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, titfombe ngivuma inkosi Ndzinisa siseMbabane. Libandla letelikhetfo nemincele yetinkhundla, ye-Elections and Boundaries Commission, i-EBC, liyachubeka nemsebenti yekulungiselela lukhetfo lwalonyaka. Umchumanisi waleli bandla nesive, Mbonisi Bhembe, utsi kuleminye imisebenti leli bandla litawufundzisa sive ngelikhetfo liphindze libukete imincele yetinkhundla telive. Kulandzela kokuthi umlisa sowuvulile wasatisa sive ukuthi umnyaka wa-2023 ngumnyaka walo lukhetfo nembala, nobe sibuka-ke kuso sifundzakati nobe livekati lase-Afrika, sinemave lamaningi nawo latabe analo lukhetfo. Lekwenta ukuthi singemaswati kuningi lesitakufundza emaveni, sibe singakhohlwa ngulokwetfu lokuseswatini, lapho khona libandla litawuphumela. ngaphandle liyosatisa sive ukuthi lukhetfo lo lwa-2023 lukhetfo lwabo. Kufanele ukuthi babe ingcenye yawo, babonakale etinkundleni lapho khona siyawube sibhalisa khona, siyebe siyewuncoma khona, phindze futhi sikhetha libandla-ke litawuphuma kusemadvutane egumeni lapho belisolo lenta wona emalungiselelo ukuthi umsebenzi waso sive uhambe kahle. Siyakholwa ukuthi sizabe sibambisana nemaSwati, siyanxusa inhlangothi tonke, kungaba ngulabasha, kungaba ngulabakhubatekile, kungaba bomake, siyabanika sithi lolu lukhetfo lwawo emaSwati. Umcondzisi wehlangothi lwe-Career Guidance etikolweni Lindiwe Dlamini ucela batali ukuthi bayinake indlela abantwana labatiphatsa ngayo njengoba iyashintsha uma ahlukubetwa ngulabanye abafundzi. Dlamini uthi nabothishela babanake bantwana njengoba umntfwana lohlushwa ngulabanye uvama kungasithakaseli isikolwa. Laba labancane ukhandza kutsi imvama yakho kuba kutsi bathathe esikhaftini sakhe laba labadzala bese bayasidla. Kulokunye ungakhandza kutsi bathatha tincwadzi takhe. Kulabanye ke ukhandza kutsi bamvimbetela nabaye etindlini tangansense bese ukhandza kutsi bayamkhumula letimphahla, mhlambe bathi bafuna kubona lingensense lakhe. Kulaba labadzala uyakhandza kutsi kujutshwana imisila njengoba nje bafika bantfwana labasha, ikakhulu baka form 1 nebaka form 4, utawukhandza kutsi laba labe bakhona kulomnyaka lophelile sebafuna kujuba umsila laba labasha lama newcomers. Uyakhandza ke nakhona kutsi nje bangathatha tincwadzi takhe batilahle lapha, bangakhoni nekuthi bamkhombise liklasi kahle kutsi liklasi nguliphi. Batali ke utawukhandza ngekubona kutsi umntfwana, ikakhulu lalabancane, akasafuni kubuyela esikolweni, umangale kutsi hawu, engabe sekwentiwa yini lokho kutsi ingani bekajabulile. Libandla lelingumlawuli emkhatsini wabacashi netisebenti CIMAC sithi umkhuhlane we-COVID-19 ulethe lushintsho endleleni yekusebenta lenye letsikamete tisebenti etinkampanini lekumele bacashi netisebenti babuke tindlela tekusebenzisana. Lelibandla litawuba nemhlangano wokukhulumisa kabanti umhlangano lomkhulu lotawuba khona ngenyanga letako lowatiwa nge-Labour Law Seminar. Steadfastly do a lot of work, which means some of those discussions that comes from those conferences to learn from other people, nathi siye sikuthathe sikusebenzise, and we find ourselves having been able to be able to deliver on our mandate, which is always to make sure ukuthi si accessible to emaSwati, si structure a dispute mechanism less quick for those that need us. Okay, we've spoken a lot, a bit about what happened last year and some of the challenges and the gains. Sihlangane ngani ke lamuhla today? Sihlangene ukuthi again we have a sine conference again this year on the 23rd of February. I think it's siqala nga 8:30. And our focus again on this year. Nanibuka ukuthi last year besikhuluma ukuthi si survive kanjani ngesikhathi se-COVID in the workplace. We are still taking almost a similar approach now in that we are trying to be relevant with the times. Now we are saying the changing world of work post-COVID, how do businesses survive? And when I was reflecting about this last night, ngicabanga ukuthi sikhuluma about the changing world of work. What do we even mean? As organizations, as individuals, when we talk about the change of, and it's such a big buzz, the change of, the world is changing, work is changing, and what does we mean? Kugijima amagama lafana nabo fourth industrial revolution. But practically on our day-to-day work, what does this mean? Issue ye fourth industrial revolution angeke siyibalekele nasikhulumisa the issues around changing world of work, which means the issues around artificial intelligence and all of that are things that we are going to be now faced with as businesses and as industries. Lisotsha lebelikadze lisabisa kudubula ngesibhamu semsebenti labanye lebelikadze linatsa nabo tshwala lishaywe laphindze futsi laphonswa emlilweni. Basolwa kulendzaba lekushaya lelisotsha babhekene nelicala lekwetama kubulala. Labasolwa lokunguVusi kanye naMxolisi Mamba kuthiwa leli cala lewetama kwebulala balende natisitfupha kule nyanga lesetulu. Kuthiwa balente endzaweni yaseMhomotini esifundeni saseShiselweni. Kuthiwa bashaya Mkhumbuleni Dlamini ngelibhodlela labhiya kanye nangesikhuni enhloko emahlandla lamanyenti. Kuthiwa futhi baphindze bamshaya emahlandla lamanyenti emtimbeni, bashinge futhi bamjike emlilweni ngenhloso yekumbulala. Emaphepheni ekutokela ngephandle labawafaka enkantolo lenkulu bathi bebakadze bakamakuya ngichaza banatse emankwebevu banetsatse wabo Lungelo kanye nalabanye bebakadze banatsa. Labosolwa batisa inkantolo ukuthi kulendlu bebanatsa kuyo bebabase umlilo njengaloku bekadze kungakhata phindze lina. Bathe kwathi makusuka lo msindo bona beluleka labanye lebekadze banatsa ukuthi abahambe kude kutaba nekuthula. Uthi bathe basahamba Dlamini wakhuluma tintfo lebetikabi lebekadze aticondzise ekulungeni lokungumuntu lowakwetama nekutibulala ngaphambilini. Labasolwa batshele inkantolo ukuthi Dlamini waphindze wathi Lungelo akakatiphatsi kahle utsandza emadvodza. Bathe wachubeka Dlamini wathi kuVusi ulalelana sisi wakhe lokunguLungelo. Uthi Vusi wathi asetama kuphendvula Dlamini wamshaya. Uthi wathi nakathi utama ukulamula Mxolisi Dlamini wamshaya nanaye futhi. Vusi watisa inkantolo ukuthi Dlamini wabesabisa ngakuyolandza sibhamu sakhe lesisemotweni lebekadze ayibhake ngephandle kwalapho bekunathelwa khona. Uthi bathi nabathi bayabaleka bayophuma emnyango wabavimba Dlamini wababuta ukuthi bangayishiya yini inhlavi yesibhamu. Vusi uthi ngekwesaba ukuthi Dlamini utawulandza sibhamu sakhe lesihlala sisemotweni wase uyamshaya ngenhloso yekumvimba ukuthi angalandzi lesibhamu sakhe. Bathi naseliteka leli cala ngeke balivume ngoba bona bebakadze bamshayela kumvimba ukuthi ayolandza lesibhamu. Inkantolo lenkulu ibanika imvume yokutokela ngephandle lebita imali engu-15 000 emalangeni eseyithi ababhadale imali engu-3 000 emalangeni bese lelenye ibasibambiso. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla ngisenkantolo lenkulu. Inyuvesi yaseSwatini seyisukumise luhlelo lokufundza ngetindzaba temtselo lowatiwa nge-Postgraduate Diploma in Taxation. Lolu hlelo luhlose ukufundzisa kabanti ngetindzaba temtselo kukhicite bochwephesha kulo. One way this can be achieved is through tax efficient management system, and this requires skilled tax personnel in Eswatini Revenue Services and also in the corporate sector, the tax consultants and practitioners. And I might also add, maybe also in the tribunal. So the program should help improve the understanding of tax among the citizens of this country, which should lead to increase in voluntary compliance, especially among small and medium enterprises. Small and medium enterprises in Eswatini are recognized for the crucial role they play in terms of their contribution towards economic growth and employment creation. And I must also add that individuals are also scared of tax. The launch of the postgraduate diploma in taxation is in line with the UNESWA's vision of being a university of choice in Africa, offering quality and credible programs that are needed by the university stakeholders. And I'm sure that when the HOD gives a brief on the program, they will also explain the benchmarking that was done to ensure that the program meets best practice. Kutemidlalo, lokhulumela inhlangano lengamele tinhlangano tetemidlalo kuleli Domsani Ndiwane uthi kuchubeka nekukhethwa kwemaSwati kutsi abe semakomitini lamakhulu wetinhlangano tetemidlalo emhlabeni kukhomba kona kutsi emaSwati ayawati umsebenti wawo. Live le-Eswatini libukeka lichubeka kahle kutemidlalo lapho khona labangamele tona temidlalo letahlukahlukene kuleli bacaleke kutakhela emagama nangephandle kwakuleli. Kunginyalo kukhethwe baphatsi betemidlalo labatsatfu kutsi babe yingcenye tinhlangano letinkhulu emhlabeni babe semakomidini aleto tinhlangano. Phel Dlamini usekomidini lesibhakela lemhlaba bese kutsi Webster Lukhele wesibhakela naye usekomidini lebacondzisi besibhakela evenikati le-Afrika. Sakhele Dlamini yena-ke waseMatubaneni lo sakhetfwe-ke njengemengameli wenhlangano yeMatubane ngaphansi kwa-Region 5. Lokhulumela inhlangano lengamele tinhlangano tetemidlalo kuleli, Dumisane Ntiwana utsi loku kuyinkhomba kutsi live le-Eswatini lingakhona kwenta tintfo letinkhulu nalingatfola nje litfuba. Kuyasikhutsata siyinhlangano lengamele tona temidlalo nekukhutsata phela labaningi ema-administrators etfu. Kuyatshengisa lokuthi i-potential sinayo, kuyatshengisa futhi ukuthi live lemaswati liyarecognizeka administratively kuma-international federations. Sekungaba kugcugcutela nje sikhutsate tona nhlangano tetfu kuphela lokuthi tibe nebudlelwane lobuhle nema-international federations, ngoba lokukhethwa le ku-international scene kusho ukuthi leyo federation kangwane inebudlelwane lobuphilako naleyo international federation. Ntiwana utsi tikhundla letinjengaleti tiyayisita-ke nekutsi titfutfukise lemidlalo lapha eveni. Lobekela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngiphathizwe Msibi eMbabane. Inhlangano yemidlalo wema-Olympics emhlabeni ithi isabuka tindlela lengatisebentisa kuvumela abadlali basaveni lase-Russia kanye ne-Belarus kutsi bangenele lemidlalo njengalabo labatimele bangameleli emave abo. Inhlangano yemidlalo wema-Olympics emhlabeni ithi ibuke tindlela lengavumela ngayo badlali betemidlalo baseveni le-Russia kanye ne-Belarus kutsi bangenele lemidlalo yema-Olympics tobe ase-Paris eminyakeni wa-2024. Le nhlangano ithi kude-ke umdlalo lokumele avinjelwe kudlala temidlalo ngesizatfu sebuve bakhe, ngakho-ke kungakho babuka kutsi labadlali balamave bangenele lemidlalo ngekutimela bangameleli lawo mave abo. Kanti-ke labo labadlali kumele bavele kungilabo labakhutsata kuthula ngaso sonke isikhatsi, bangaveli kungathi bakhutsata imphi lechubekako eveni lase-Russia ne-Ukraine. Tinhlangano tetemidlalo emhlabeni-ke noko tona ativumelani nalesinyathelo lesitsetfwe ngelenhlangano yema-Olympics, njengoba tithi kuvumela abadlali balamave lamabili kutsi babe yingcenye yalemidlalo kutosho kutsi basekela phindze bakhutsata loko lokwentiwa yi-Russia e-Ukraine. Kanti-ke i-Belarus kuthiwa yona isekela i-Russia kulemphi. Kanti-ke emdlalweni webhola ngaphansi kwe-Carabao Cup eNgilandi, licembu le-Manchester United selifake lunyawo lunye kumancama endzebe ngemva kwekushaya licembu le-Nottingham Forest kuma-semi-finals emlendeni wekucala ngemagoli lamathathu ecandzeni. Umlente wesibili-ke utochubeka evikini lelitako, kanti-ke nangabe lelicembu litoncoba litotfolana etulu nalotoncoba emkhatsini we-Newcastle kanye ne-Southampton. Kanti-ke emdlalweni we-Copa del Rey eSpain, iBarcelona ishaye i-Real Sociedad ngeligoli linye ecandzeni, kwathi i-Osasuna yashaya iSevilla ngalamabili kulinye. Kanti lobekela umsakato weSwatini TV kutemidlalo ngiphathiswe Msibi, kanti titfombe tibeka DW, France 24 kanye na VOA. Ngo-22 minutes after 1 sitephethe lapho tindzaba tetfu lamhla emini. Sibonga kakhulu hlalisana natsi. Leti tawulandzela tingensimbi 7. Nisale kahle.